كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Гьали гелейик янгы бёлюк, саламны бёлюгю, изну алмакъны бёлюгю савлай битди. Аллагьу Таала бизге, я Аллагь, насип этсин шону эдеплерин юрютмеге ва шо суннатларын да юрютмеге. Уьйде къатынгъа салам береген болдугъузму? Къызлагъа. Салам береген болдум. Машаллагь, гёрдюнг, пайдасы болгъан. Алгьамдулиллагь. Къызлагъа, гелинлеге. Бир де узун гьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: إن الله يحب العطاس. Аллагьу Таала кюшкюреген затны сюе деп айтды. Гёремисиз? ويكره التثاؤب, эслейген затны сюймей дей. Эслейген зат бар дей, билмей, могай сиз де биле тюгюл, эслемек деп айта, авзун ачып. Ону сююп Аллагьу Таала, муну сюймей. Не затлардыр дагъы о? Бири капир, бири бусурман не зат? Неге айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай? Баянлар гележек, иншааллагь, артда. فإذا عطس أحدكم, сизден биригиз кюшкюрген заманда, وحمد الله تعالى, Аллагьгъа да макътав да этсе, деди. Пайхаммар айта эди. كان حقا على كل مسلم سمعه أن يقول له. Тийишлидир гьар бусурман адамгъа. Тийишлидир дей, гьакъ. Бирлери айтгъан борч деген, бирлери айтгъан суннат деген кюшге. Борч деген заманда бирев сама шогъар, шо алгьамдулиллагь деп кюшкюрген сонг, алгьамдулиллагь десе, шо ерде тийишлидир, ярхамкаллагь, сагъа Аллагьны рагьмусу болсун деп айтмагъа бирев сама тийишли. وأما التثاؤب, амма эслемек, бирев эслесе, сен де эслейсен деген зат ёкъ. Шолай болуп да къала. Тюгюл, биревню эслегенин гёрсенг, оьзюнг де эслейсен. فإنما هو من الشيطان дей. Шайтандандыр дей эслемек. Нечик шайтандан? Шайтандан нечик, шайтан сени авзунг ачамы? Неге эслеттире? Шайтан я. Гьа, неге гире шайтан эслегенде? Кюшкюргенде гирмей. Ачгъанда къолайлыкъ чыгъа. Гьа, ачгъанда эркинде гире. Танав тешиклеринден гире алып болмай. Неге? Баянлыкъ гележек. Мен булай соравгъа берип къояман артда, юхламасын. فإنما هو من الشيطان, шайтандан деди. Яхшы, кюшкюрген заманда не айтма герек? Алгьамдулиллагь. Бириси адам, ярхамкаллагь. Эслеген заманда, فليرده ما استطاع. Эслемеклигин болгъан чакъы шону алдын алсын дей. Алдын алсын, токътатсын дей. Булай чы бирев эслегенде авзун ачып, крокодилча ачып, тавуш да чыгъарып, шону алдын алсын дей, токътатсын дей, шо болгъан чакъы. Не зат буса да, яхшы зат болгъан буса, къояжакъ эди эслемеге полный. Значит, шону биз эслемесек болмайгъанда йимик, шо адам нечакъы бола буса эслеп, сонг, яхшы экен чыгъарып. Яхшы экен чыгъарып къоя дей. Дюр, дюр, эслегенде яхшы экен чыгъарып. Гёремисиз, зарары бар экен. Дагъы да кёп зарарлары бардыр. Шо бек эслемекни токътатсын дей. فإن أحدكم إذا تثاءب, сизден биригиз эслеген заманда, ضحك منه الشيطان, шайтан шондан кюлер дей, шо адамдан. Кюлер деген заманда, гьа-гьа-гьа деп кюлеген зат тюгюл. Гьали яшынга айтсын, адамлар кюлеген затны этме, эрши затны этме дей тюгюл. Ай, шайтанны гёзюнде сен, шончакъы сени эрши кюлер дей шо адам. Тюшер сени, гёзюнг сени. Шайтанны сагъа кюлетесен, эрши зат этесен. رواه البخاري, токъташгъан гьадис. Булай къарасанг, бир интерес тюгюл. Шайтан кюлер, ону авзун алдын алып бегитсин дей. Бу дохтур илмуда айта. Кюшкюрмекни, мен айтайым, мен алим дохтур тюгюлмен, дохтурлар айта деп эшитемен дагъы. Кюшкюрмек кёп аврувланы алдын ала дей. Шу бир аврув гелетен, шоланы бир защита йимик зат дей. А неге бу эслемек, билей, алгъан заманда согъулгъан? Неге тюгюл эсе, кёбюсю эслемек даим эринчеклик, юхугъа тартмакъны аламатлары дей. Адам, динибиз даим шустрыйлыкъны сюйген. Жанаварны. Энни кёп эслейгеним, кёбюсю юхудан 12 сагьат юхлагъан, дагъы да юхлама сюе. Дагъы да эслейди. Шолай шайтанны бир ишлеринден, эринчекликни. Ай, шайтан кюлер деген заманда шайтан шу адамдан сююнер. А, муна меники бу, мен айтагъанны этди бу деп, يرضى عنه الشيطان. Кюлер деген затны маънасы просто кюлемек тюгюл чю мурат. Ай, шогъар рази болуп, шайтан, муна бу мени къулум, бу мени муридим деген зат болуп токътай. И ва шайтанны разилигин алмагъа айланагъан адам болур дей шу кёп дей. Дагъы кюлер деген зат, бирдагъы гёрюнюшю де, шу эслейген адамны гёрюнюшю де эрши гёрюнеген саялы дей. Гьалиги заман бу коронавируслар гелген заманда эслейген адам эрши гёрюнмей эди. Кюш гюлеген адам бек эрши гёрюне эди. Да, гьали энни адамлар шолай, времена шолай, къоркъгъан эди. Алдын «будь здоров» дей эди оруслар да. Яхшы, кюш гюлген адамгъа «будь здоров» десе не бола? Гюнагь боламы? Расулуллагьны суннатын къоюп, бош затны сёйлеген бола тарыкъсыз. Суннатны къойгъан саялы озокъда эрши бола. Кюш гюлмек дей дагъы да адамны даже мозгун айыкъдыра дей. Гьали ичи юхусу бар буса, кюш гюлсе, адам ачыла. Тюгюлмю? ودفع الأذى فيكون سببا, къаркъарасыны санлары сав къалмагъа, савлугъу болмакъгъа себеп болагъан зат дей кюш гюлмек. Бир адам айтса да, шо суннатны алгъан бола, кючлю суннат, «يرحمك الله» деп. Алгъанлар бары да бирче айтып къойса да, барысына да шо зувап болур, «يرحمك الله» деп айтгъан саялы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эслеген заманда, шону алдын алыгъыз деген заманда, шону авзун япмакъ булан яда шулай, да, яда къолун салмакъ булан. Да. Шу англатды, шайтан рази болагъан, шайтан сююнеген затланы этмекден сакъ болугъуз деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Эслемекде кёбюсю себеплеринден не? Кёп ашамакъ. Неге «Алгьамдулиллагь» деп айтагъанынг да себеплеринден шо чархынгны савлукъ, шо савлугъунг гьайын этип, Аллагьу Таала сени шолай ургъан къаркъарангны. Масала, бир зат гёзюнг геле буса, автоматом гёзлеринг ябула тюгюлмю? Бир якъгъа барып йыгъыла турамысан, къолунг саласан, оьзюнг де билмеген кюйде. Шо кюш гюлмеклеринг де шолай. Сен оьзюнг де билмейсен. Сагъа бир зат геле тура, шо кюш гюлюп шону къувалайсан. Шо Аллагьу Тааланы шолай ниъматлары саялы сагъа берген, «Алгьамдулиллагь» деп айтмагъа гёрсете. О, эснемек, я, эснесе гёз тийген бола тургъан иш. Гёзьяшларын чек этдирип, пардаланы гёз тийип алгъан. Гёз тийгенлик. Шо гёз этемисен, биревге бола. Ондан сагъа эслеме ярамай деп айтмай, эслеме яп дей. Ким шайтан гирген буса, шайтанлар чыгъады шо ерде. А, не айтайым, гёз этемисен, эслейсен дей тюгюл. Айта, гёзьяшларын чек этдирип. Действительно бола. Биревге Къулгьу Аллагьу охума башлаймысан, бола. Балики шону ичинде этилген сигьру бар буса, гёз бар буса, шолар гетедир. Мисал, я, Аллагь биле маънасын. Огъар мен эшитмегенмен маъна. Билем, суву бар. Энни мисал, шолай бола дагъы, шолай.